Zan cu ka mit a ka mit a rang ti. A mit hmanh pe nai khih cu. Ka phoih te lai. Van holh pah ko. A za cang maw? A kai a kai thluahmah cang. A kai thluahmah cang. Atu a kai lai ma? A si ko nan lai. Check ko lai. Thuk rih lo. A dang bia. Kha sile atu cu vawleicung ummi hranhring hrinsor fanu fapa tu le fa vialte hna he bia i ruahṭinak caan kan thawk cang lai. Le hmasabik ah kan hruaitu kan pale nih na bia lungduh na bia siaherh tete zong bia kan ruah law tiah an ti. Hlanlio kan tuanbia tete ka lung chung a ummi tete zong tlawmpal te ka van chim lai. Hlanlio hlanliopi ah ka naupa Lian Hmun le Bawi Lian nu Laitlang hranhring an rak um lio ah pakhat le pakhat nawlsualnak ruangah an i rak ṭhen i cuka ah cun a kum le thla cu ka hngal ti lo i ka hong tlung i kan hong remh sun hna i cun rinpi zongah kikawng kan vong cawk i rinpi ah kikawng he remdaihnak kan tuah i cuka ah cun Laitlang cun ka hong tlung. Laitlang ka hong tlun chungah zarhkhat ka caam, zarhkhat ka caam i cucun kan khua hi zarhkhat ka caam chungah innkhat hnu innkhat ka vak i innkhat hnu innkhat nifate duhsah tein ka leng hna. Innkhat hnu innkhat an ṭhuttonak, an kumvoi, an khuasak an tintuknak, innkhat hnu innkhat inn tawkan inn ludeng tiang zarhkhat chung hranhring kan khua cu bia kan ruah i kan tlong kan tlong leng i fimthiamnak lei in siseh, biaknak lei in siseh, cun sipuai khuasak tintuknak lei in siseh, a lamkip a kap kip khin bia kan i ruah hna i kan lungduh bia kan i ruah hna. Cucun voikhat cu ka pakhar ni khar ka pate Mang Iang pa hna nih Khrihfa upa pastor he thlacamnak an kan sawm i cuka cun an ka sawm ve. Cuka cun kan pa le kan pastor te Khrihfa upa zeimawzat an rak chuak hna i cuka an chuahnak ah cun bia an ka ruah i cucu bia an ka ruahnak ah cun kan khua zarhkhat na caam cang si khaw. Hi zarhkhat na caam chung hin zeitindah kan khua na hmuh ning a si tiah bia an ka hal. Bia an ka hal tikah ka hmuhmi le ka lungthin ummi kha bia ka ruah hna i si ngai kan khua te hi kan hnakkar ah cun ka tenh peng ka lungthin chungah hin a caam peng. Khualang miphun dawtnak cu keimah khap tawk te cun ka nei bak tiah kai ruahmi si. I cuticun kan khua cu zarhkhat chung innkhat hnu innkhat ka tlun len kan vah veihnak le khuasaknak ah bia kan ruahnak ah ka hmuh ka tonmi cu hitin si. I kan khua chung ah hin zeidah nan kum ve law ti hi bia ka ruah hna i kum khat ei a ngeimi hi kutdong khiah zat te hi kan si. Kum cheu ei ding kum kan voi hei ti le kum khat ei kan voi timi mi tlawmte taktak khi an si. Kum khat pumpalok te rian kan ṭuan i kum khat ei kum va voi lo cu ka ngaihchia ngai. Kannih Kawlram lei ah khin cun zeiti si lo i Kawlram lei rianṭuan lo thlawh cu pe kan hon ṭuanmi khi tang tang zakhat tang zahnih kan hon neih si le tang nga ruk te khi kanmah i awk ca kan i chiah i a dang a hleivuang vialte khi sawat ne zi khi hnifenh puan ei a sipuai bata zi a phunkip lamkip ah khin inn le lo fimnak thiamnak cianmai zi le ah khin kan hman hna. Chiriak kan ṭuan zong cu thotho kanmah ei awk te khin tang nga ruk te kan i chiah i a hleivuang vialte khi kan zuar i cuticun kan khuasak ning a si. Kan nih Laitlang lei kum khat duh tawk ten kan chungkhar te thih ngam in rian kan ṭuan kan ti. Cucu kum khat ei kan voi ti hi kan khua pumpuluk ah hin ka theihmi hi a tlawm te. Cucu kum khat ei hmanh voi lo i kum khat duh tawk te thiri nung ngan ni hlellak van ruak i cutluk i rian ṭuan i kum khat ei kan voi lo ti cu ka ti. Khua hi fakpi hin a ka ruahter ngai i keimah khap tawk tein mah cucu khuasak tintuknak lei ah cucu cu ka hmuhtonmi a si. Cun khatlei khel ah fimnak thiamnak a cawngmi hi ka van hal hna i tanghra phi pe dah um, tanghra cawng pe dah um ti ahhin ka van hal hna i tanghra phi le tanghra cawngmi hi kan khuachung hin kun khi mi tlawm te an si. Cucu fimnak thiamnak pingia lei cun aa hoi van tong i an ṭhan lio cuahmah. Mah cuticun maw kan si ko? Hoi van tong i an kai lio le helma an ṭhancho lio kan nih vawlei sung kan pil thluahmah hi tah. Zeitin na si hnga aw ka ti. Cun bata lei kan ti si ahcun bata lei ah hin zarhkhat cu kai va pum lengmang ve i Pathian an biak ning, Pathian an thangṭhat ning, Pathian he hawikomhnak an tuah ning khi Baptist ahcun a tlangpi cun ka hei pum lengmang tawn i cu ahcun ka hei hmu hna tikah kan Pathian biak zong kan tha nuam lo taktak. Ah, tlangrian thawh in vai thawh hlasak zong kan zuam lo. Mah cu kan tha khi a nuam lo ngaingai. Biakinn chung kan va phak zong khin zeitin dik khin kan ka hmuh ning khi lunglawm thanuam ten Pathian hi biak ding, kan nunnak dihlak in Pathian hi thangṭhat ding, kan diriam cikcak in Pathian sin hin thlacam i kan diriam ten Pathian hi thangṭhat i sunpar pek ding hi kan si ka ti lio ah mai hlasak zong an zuam lo, hiti tin an tha zong tho lo ti khi ka thinlung um ngai i an biak Pathian an biaknak Pathian hawikomnak biaknak lei khel khat in ka conh tikah ka tha a nuam lo ngai. I cun khatlei khel kan zoh tikah hran hringhran sor kan fale kan nau hi Pathian rianṭuantu an tlawm tuk, evangelist ti bantuk, pastor ti bantuk, zeimaw zeimaw zong hi kan hrinhring i hrinsor hrinnu sorpa kan neihmi tete tu le fa tete zong hi Pathian rianṭuantu kan tlawm tuk mi hi zong hi ka tha nuam lo. Pathian rianṭuantu tlawm, Pathian kut le ke si hi ka duh tuk. Kan chungkhar kan si kho lo man ah kan khua tal nih hin cun kan vawlei tang nih hin cun hring sehlaw tampi hring sehlaw ti hi Pathian minung Pathian kut le ke hi tampi nei hna usih ti hi kei ka saduhthah le ka thlacamnak hi a si. Ele cuticun Khrihfa upa le pastor nih cun ka pakhat te ah cun rawh ei dih in ton biaruahnak ah an ka kulh i bia an ka hal ciammam ko i mah cucun ka hmuh ning cu ka chimh hna i ka hmuh ning cu ka chim hna i kan khua hi fimnak thiamnak lei in zong siseh a hawi kan bang lo, vawlei chung kan pil tluahmah, tanghra pi zong kan um lo, pahnih thum te kan si. Sipuazi lei nun pawcawmnak lei zong kum khat ei hmanh va neih lo. Biaknak lei ti le ma cu Pathian rianṭuantu zong um lo. Pastor hna evangelist hna ti bantuk zong mi tlawmte lawng kan si. Kan Pathian biak le kan Pathian he pehtlaihnak zongah biaknak lei zongah hawi kan ban lo, vawlei sung kan pil ti hi ka hmuh ning si tiah pastor pawl le Khrihfa pa vialte kha ka pakhar te inn chungah cun bia an ka hal i kan khua na hmuh na ton ning zeitindah a si an ka ti tikah ma cuticun ka hmuh ka ton ning cu ka thazaang zornak le ka lungsi lonak lawngte khin ka nunnak hi a um tikah khan ka ngaihchia ngaingai. Cucu pastor te pawl he bia kan i ruahnak a si. I cuticun ka hmuh ning ka theih ning cu a si ee, ka ngaihchia ko kei cu ka tha nuam hrimhrim lo ee kan khua te hi ti kha Khrihfa le pastor vialte kha cuka ka pakhar te inn i thlacamnak an tuahnak hmun ah cun ka rak ruahmi hna a si. Cuticun a vong um i thlacamnak te kha Bawi nu le pa cu kan van tuah piak hna i sia kan that i khuapi te kha an sawm i khuapi te an sawm tikah khan mah khan pumhnak kha khambai pungsan in an tuah i Baptist nih minute 10 Baptist pastor pa nih chim. Mah cun UPC Sia Kep Tum nih khan chim ding si. Sia Bawl Uk nih khan chim. Tikhin pathum nih khan thawngṭha an chim. Pathum nih khin minute 10 cio lengmang ti bantuk minute 15 cio khi chim a si. Mah cu an chim lio ah cun an chim i Baptist nih khan a van chim. Baptist nih a chim dih hnu ah RC Sia Bawl Uk nih chim. Mah cun UPC pastor pa Sia Kep Tum kha a hong dir i kei cu ka chim lai lo. Hi ka naupa Lai hi pa Pu Ram Cung hi amah nih a bialung duh kan hi minung mi vialte hranhring biaknak i hi hruaitu vialte kan tling cun a chuak khomi vialte inn ah kan tling i Kawlram in a hong kan tlawn tikah a bialung duh te kan ruah seh tiah dawtnak he Saya Kep Tum nih thawngṭha chim kha a hong dir bahlak ruah lo pin tuan te zongah ka chim lo. Mah cun ruah lo pi cun thawngṭha chim cu innsung kan tonak cun nangmah nih kan chim law na bialung duh na siaherh e bia kan ruah law tiah a ka ti. Mah cu van al le dawtnak in rian a ka fialmi a si a ka siaherh tuk i mah cu van al le ka siang lo le ruah lo pi khan a si fawn i tikah a zei si hmanh ah pakhat le pakhat kan chambaunak zong ai theithiammi kan si. Ka chambaunak tete zong a um tampi um lai i ka zong kha an ka theihthiam ko lai. Cu tluk a dawtnak i mi i tlaihchannak le mi i zawnruahnak he a rian van fial cu ka ti ka hong dir i cu ka dir tikah cun Baibal cu ka relmi zong kha ka thei ti lo. Asinain ka biachimmi hi ka philh lomi cu hranhring kan khua hi cutin khatin zeitindah kan pale nih na hmuh ning a si tiah bia an ka halmi zong kha ma cuka cun ka chim. Cuka cun mi kan tling ngai. Baptist zong an tling, RC zong an tling, UPC zong an tling, biaknak le hruaitu vialte an tling dih. I thlanglei i ka pakhar te inn i ka rak chim lio hin cun Baptist hruaitu le pastor lawng an si. Le ka bia kha ka nolh ṭhan i kan khua hi thluachuah kan hmu lo ka ti ahhin kei cu ka hmuh ning si. Zeicahtiah cun mi fimnak ah van an tongh lio ah engineer ṭhaṭha le bawi ṭhaṭha le mang ṭhaṭha le uanṭhan tampi catang sangsang an chuah lio ah kannih tanghra phi hmanh kan um lomi hi fimnak lei ah kan mangṭam a tlung ti hi ka ruahmi si. Hi pingiazi lei ah mangṭam a tlung ko lo maw ka ti. Le sipuazi lei zongah hihi kan nun pawcawmnak ah kum khat ei a ngeih lo hi cu kum voi pachiat taktak a si. Hihi paam ah ka ruahmi sipuazi tlakchap ah ka ruahmi si. Cun biaknak lei zongah cu thotho in ka dih riam lo taktak nak kong kha ka van pehpar i hi hawi kan bang le hawi van in an kai lio ah hawi tlang sang par in an cuan lio ah ziah kan nih vawlei sung kan pil cuahmah zei ruang dah si hnga hihi hi hihi kan tlaksamhnak hi kei cu a ruang kawl u si ti hi ka duh ti kha ka chim. Le hi a ruang cu cu vialte tawh tlaitu cu aho dah si? Khuabawi man si asiloah a hruaitu khuabawi tlangpi man si aho dah an si ti hi kan van conh si le cucu cu thluachuah ngeitu an si lo. Thluachuah a ngeitu cu kan Pathian a si. Cucu kan Pathian a si caah hi fimnak tawhtlaitu le fimnak ngeitu cu Pathian a si. Cun sipuai tawhtlaitu Pathian a si. Cucaah cun biaknak lei si zongah a zeizongza Pathian kut chung a ummi kan si. Cucaah cun hi kan biakmi kan Pathian kan biak ning le kan zumh ning hi kan i bochan ning hi a derthawm taktak ti kha kei cu ka hmuh ning a si. Cu ruang cun thluachuah hi kan co lo a si ko lai ti hi kei ka hmuh ning a si ti zong ka chim i cucaah cun mizaw pakhat kha a zawt tikah sibawipa nih hi pa hi a zeidah a fak ti kha sibawipa nih a zoh i a chek a chek a chek a chek i ha chet a lu lo to a zong a zongza kha sibawi nih a check i mah kha a zawtnak kha fiang tein a hngalh tikah cu a zawtnak he pehtlai in a fahnak he pehtlai in sii kha cu sii ṭha kha sii ṭha ti kha sibawipa nih a hman thiam i cucun a thlop tikah damnak nunnak a hmu. Cu ve bantukin kan nih hranhring kan khua hi zei ruang dah thluachuah kan hmuh lo ti hi keimah nih a zawtnak ka kawl tikah Pathian kan i bochan lo, Pathian kan thlahthlam, Pathian lei ah kan thazaang a der tuk ti hi cucu kan zawtnak a si ti khan ka ruahmi a si. Cucaah cun aa hmailei kan nunnak lamtluan ahcun aa Pathian lawnglawng hi i bochan ko usih. Pathian lawnglawng hi aa pumpak kan nunnak kan hruaitu le chungkhar kan hruaitu le kan khua kan tlang kan miphun a kan hruaitu Pathian lawnglawng hi i tlaih ko usih ti hi cuka hmun ah cun Pu Tluang Hei te inn chungah cun keimah nih ka biasia kha cucu ahcun ka rak chim belmi a si. Cuticun pumhnak kha a vong dih i zan topinak kha a vong um i cu zan topinak ahcun kawi hniang hniang kam ceu kam pa ngakchia ten ai daw tukmi kan si. Zan ah it ṭi zungzal, sianginn zong tangli khi kan kai ṭi zungzal i arti pumkhat hmanh hi ai cheumi kan si. An inn le kan inn he kan hlat zungzal i kan i ngai tuk i hawi dang vialte inntang meiphu ah an toh lio i an i ṭhuttopi, biasawng an tlorh lio ah kannih kawi dua te kha inn cungah kan kai riangmang i inn cungah cun kawi hniang hniang kam he bia kan i ruah. Bia kan ruah i cu lio ah cun inn tang lei in kan u ceu ceu ling te hna pawl, u kep kep tum, kan ka saya kep tum te hna pawl cu an tampi van chim awk ka thiam lo, an tam ngai i kanmah kan ṭhirual deuh le kan u deuh rual pawl khan si. Upa pipi cu an um lo. Cu kan ṭhirual deuh pawl nih cun khuidah Lai hei pa si ti an ka kawl. Lai hei pa khuidah um zia kan hmuh lo ti si. Inn cungah kawi hniang he a kawi he bia an i ruah, anmah pahnih te lawng inn cungah an ṭhu ko tiah an ti hna. Ah rong seh, zeiruang dah inn cungah cun a ṭhut? Hika hin hmunkhat te ah bia rong kan ruah seh tiah an ti. Aw, kei mihrut le sa ko ma tluk maw an ka hlam ka ti, kai lawm ngaite. E, chawnh awk tlak lomi le santlai lomi ka si ko bu ah hi tluk in khuami nih an ka dawt i hiti hin inntang rong ṭhu sehlaw bia kan ruah sehlaw tiah inntang meiphu kaunak nganpi ahcun kanmah kan ṭhirual deuh pawl le kan nau deuh pawl, kan u deuh rual pawl tampi an ṭhu. Tampi an ṭhut tikah cun khah bia an ka hal hoi. Mah cu bia an ka halmi cu a ka haltu zong kha ka chim kho ti lo. Ahodah si aw, u ceu ceu ling ma si kha ma cu si rua ka ti. Mah cu nih cun bia a ka hal. Khah kawi cung, hranhring hi zeitindah to hna seh ti na kan duh? Zeitindah khua hna seh ti na kan duh? Zeitindah nung hna seh law zeitindah cawlcang hna seh ti na kan duh? I khah na bialung duh kan ruah. Hmailei kan nunnak lamtluan le kan khuasak tintuknak ah nangmah nih saduh na kan thahpiakmi kha nangmah nih bia kan hun ruah tuah tiah biahalnak khan ka tuah. Bia khan ka ruah. Le kei nih khan zei dangdang chim awk cu ka hngal lo i ka chim cia kha ka chim ṭhan. Cucaah cun aa mehika khuai kan um ko ahcun aa mihi lo thlawh lawlawng i nun khuasaknak van tuaktan hi cu a si thiam ti lo. Chan le caan tiluan nih a kalpi dih cang caah a zei a si hmanh ah a hrut nih fim chim tiah kei ka hmuh ning ahcun kan fale kan nau vialte mino paohpaoh Malaysia kal dih hna seh. Malaysia kal dih u, nan khuapi kan pong dih u ka ti. Mah khan kan fale kan nau vialte hi Malaysia kal dih ko hna seh tiah ka ti. Mah cu lio ahcun minung pali lawng hrawng lawnglawng hi Malaysia phanmi si tiah an ka chimh. Minung pali hrawng hi Malaysia an phan cang an ti. Cucun a pa paohpaoh le a kal kho paohpaoh cu a si khawh chungin Malaysia kal dih ko hna seh law cucu cu keimah ka biasiherh a si tiah mah cucun Mah cu inn tang khat te ka ṭhirual pawl ka u ka nau pawl nih bia an ka halmi cun zeidah siter na kan duh an ti tikah kei nih khan nan khuapi tein Malaysia kal dih ko. Malaysia thil kan va hmuh kan va tonmi ngaihchiatnak lunglawmhnak le a phun-kip kan hmuh lai. Kan pasal hawi ṭhuttonak le mit au kam khon zong kan hmuh lai i ṭhanso tawk kan ṭhangso lai. Vanchiatnak a tongmi tawk kan vanchia lai. Hranhring lo thlawh ding cu a si kho lo tiah mah cucun inn tang ah cun bia an ka halmi te kha mah cucun ka chiaherh te kha kan khua Pu Tluang Hei te kan Pu Tluang Tluang Hei te inn tang ah cun bia ka ruah hna. Cucu ka biaruahmi te cu a si. Zeidang dang biaruah awk zong ka nei lo. Cute cu bia ka ruahmi hna a si. Cuticun a vong ummi a khum voi hrawng kha kha bia ka hon hal hna. Bia ka hon hal hna i cu ahcun kan khuami Malaysia kalmi hi minung 80 kan tling e tiah khumvoi ahcun bia ka theih. I bia ka theih kai lawm ngai te. Kai rak lawm ngaingai. I keimah ka chim ruangah si lai lo. Khua an ruat kan fanu kan fapa hna nih kan naule hna nih hawi kan khuatluang nu tluang pa an hna nih theh an mit nih khua hmuh mah cuticun khua an ruat i keimah chimh ruang le fim chimh le cawnpiak ruangah si loin anmah khuaruah khuatuaktannak thawngin Malaysia tampi minung 80 an kal ti kha ka hna nih hon theih te kai lawm ngaite. E cuticun hlanlio kan tuanbia le an ka dawtnak i bia an ka halmi tete bia kan i lehnak kan tuanbia a si. Cuticun zeimawzat zong ram ṭha ram thumnak lei ah an hung lan hna i hna kan fa kan nau hna zeimawzat te khua an sa Australia ti bantuk dangdang hna kan fa kan nau ka tu le ka fa tete hna an hung phan hna ti kan hun theih tikah kan i lawmhnak a sang chin lengmang. Cucu hlanlio kan khua ka tlawn ka kai lio i an ka dawtnak le bia kan i ruahnak le bia kan i cahmi tete kha a si. A ngaimi si. Oh, pathum ma. Eh, ke pahnih sang ke. Kha. Le tunai te ah khan Facebook ka van zoh i kha khan Malay lei in thawngpang chia nawn ka van theih. Makha thih lonak kan tong ti si. A pa min kha an van chim nain a pa min cu kannih kan fale kan fale an si tikah aho a si ka van hngal kho lo i a pa a pa a pu min kha van ṭial chih hna sehlaw cucu cu kai lungsi ngai hnga. Aho fa aho tu si tiah lawng ka van hngal lo ee. Mah cucu ka siaherh tuk ee. A theimi hna nih van ka let ulaw kai lawm ko hnga. A theimi hna a pa a pa min. A pa caman ṭil lai. Ap ai pali. A pa min a theimi nan um a cua makha a pu min kan ti lai maw? Mithi pa i a pu min kha von ka chim kho law ka duh ngai te a. Makha kan kan fale tete an si tikah kum 30 le kum 40 kan i ṭhen cang tikah mah kha kan theih lomi hna an tam tuk i aho aho fa dah si hnga? Le kha a zei si cio hmanh ah khua kip ram kip ummi ka fa le ka nau ka u le atu hi ka u le cu mi tlawmte an si lai. Ka fale lawngte nan si ko lai. Ka u le pawl hi cu mi tlawmte an si lai i atu lio te khua kip ram kip ummi US lei siseh, Australia lei siseh, Malaysia lei siseh thawngpang dangdang hna zeidah nan lawh cio nan dam cio hna maw? Sile tu hi minute pezat a ka rauh cang. Minute 25 te eh. Kha sile kha atu cu ka biasia tete kha ma cu vial cu va si seh law hlan lio kan biaruahnak le kan zazuan kan phung kan vai kan vai te kha vung si seh law Bible Bible Pathian bia rel ka duhmi te um. Kan van kualmi kha Exodus Exodus 33:15. Kha Aw, ka fale ka naule vialte he tu le fa he Pathian bia i ruahṭi usih ti ka duhmi te cu Exodus dal 30 le dal thum caang 15 chung te kha ka duh ngaimi te si. Moses nih cun kan sin i na kal lo ding ahcun hi hmun hin kan thawhter hlah. A ngaingai ti ahcun kan sin i na kal lo ahcun na mi hna le keimah cungah Bawipa cu a lung a si ti kha mi nih zeiti hlei in dah an hngalh khawh lai? Nangmah nih na kan kalpi a si ahcun Na mi hna le keimah cu vawleicung mi vialte nakin na kan dawt khun a si lai, a ti. Bawipa nih cun Moses cu na cungah ka lung a tling, nangmah cu ṭha tein kaan hngalh caah na chim bantuk tein ka tuah lai, a ti. Kha macute cu siseh cun a dangdang zong ka siaherhmi Baibal cacang zong kha a um cio. Cun khatlei zong ah ka van rel rih lai. Vei ah kan caan hi sau tuk him aw. Aw ma cu aw ma cun cucu cu a bawmtu ah siseh law cun Johan dal 20 le 4 Pathian cu thlarau a si, a biatu hna thlarau le biatak in bia awk a si timi kha Johan sakalum ah 14 a si. 24 sro te ka ruah lai. Johan dal do Johan thawngṭha Johan dal li cang 20 le cang li tu si. Pathian cu thlarau a si, a biatu hna nih cun thlarau le biatak in kan biak awk a si, tiah a ti. Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih cun thlarau le biatak in kan biak awk si tiah a ti. Hi hika ka rel duhmi ka van char duhmi cu biatak thlarau le biatak in kan biak awk si timi kha chim ka duhmi a si. Le cun aw Pathian kan biak tikah hin Tuzan caan i ka van dir duhpi ka van dir duh ka van dirpi mi cu Pathian kan biak tikah hin cio cio biak cio cio, rianṭuan cio cio, pekchanh cio cio, raithawi cio cio, hngah cio cio, kal cio cio, cio cio hin ai lo lo ti kha ka van dir i duhmi si. Le thlarau le biatak in a biatu hna lawnglawng hi Pathian he ai tong khomi an si ti kha ka van dirpimi si. Kal sawsawh, tuah sawsawh, um sawsawh men in Pathian he kan i tong kho lo ti kha ka chim duhmi si. Le cucu cu Baibal cang lak ka duhmi cu Kain le Abel Kain le Abel kha Genesis dal li cang li kan hmuhmi cu Kain le Abel raithawinak a si. I Kain le Abel rai an thawi i Kain nih rai a thawi, Abel nih rai a thawi. Raithawi ciocio kha Pathian pek ciocio a si. Pathian sinah rai an thawi ciocio. Zeiruangah Kain nih raithawinak kha Pathian nih a cohlan lo? Abel raithawinak kha Pathian nih a cohlan. Cucaah cun kan nunnak ah Pathian ah kan i biataknak le Pathian kan tlaihchannak kha zeitluk dah a si timi kha khan nih khan hmanthlak a kan langhtermi a si. Kan zumhnak, kan tuahsernak, kan i biataknak kha a thianghlimmi Pathian nih a cohlanmi, Pathian nih a lawmhmi, Pathian nih lung a tongmi raithawinak, biaknak kha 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 kan nunnak ah kan i check dingah ka duh ngaimi a si. Cucaah cun Kain i a raithawimi bantukin Pathian hi kan biak ding le Pathian sinah raithawinak pekchanhnak kan tuah ding hi kan si lo dingin Abel nih rai a thawimi, Abel nih Pathian a pekchanhmi, Pathian a lawmhtertu, Pathian sin a phanmi raithawi. Pathian sin a phanmi raithawinak zumhnak thlau le biatak in Pathian a biami kan si ding kha khaka zawn ah khan ka van char duhmi a si. Cun ciocio mah kha pekchanh ciocio ah Pathian nih a cohlan lomi pekchanhnak pakhat, a cohlanmi pekchanhnak pakhat ciocio a si kha. Mah cun pakhat Cun ngaknu pahra, a fimmi panga le a hrutmi panga. Nungak pahra nih mopa kha an hngah. Kha hngah ciocio mu. Zan khuadei te an hngah, zinan an ken veve. Kha khan mopa nupi tlangval pa kha an hngah veve. Cu tikah cun panga nih an ton i panga nih an tong kho lo. Ziah nupi ṭhi pa hngah ciocio ve. Nupi ṭhi pa he i ton ding kha an nunnak le an caan an sining vialte khan an i thawh ciocio ve kha ciocio kha san a tlaih lo ning panga kha zeidah an tuah zeidah an an a cang panga cungah khan hlawhtlinnak panga kha hlawhtlin lonak a si. Cucaah cun Pathian kan biaknak le Pathian hawikomhnak kan tuahnak ah nupi tlangval pa cu ahodah a si? Jesuh a si. Jesuh kan hngahnak ah minung panga lawng nih Jesuh an ton khawh. Minung panga cu an hlawhsam an hlawhtling lo. Lakka pokpalawng ah va van tum men. Cu bantukin Jesuh hngah ciocio zongah Pathian sin a phanmi, Jesuh sin a phan lomi Pathian biaknak, Pathian hngahnak, Pathian zumhnak ah kei Jesuh sin a phan lomi nungak pahra panga kan hmuh khawhmi si. Cun Jesuh sin a phanmi tlangval pa nupi ṭhi tupa a tong khomi panga kan hmuh khawhmi a si. Cuticun nupi ṭhi tlangval pa kan donnak ciocio ah hin ai lo lo. Kal ciocio, zumh ciocio, tuah ciocio ai lo lo ti kha cuka cun thlarau le biatak in a hngakmi le thlarau le biatak in Pathian a duh a dawmi hna nih Jesuh an tonnak kong kha kan hmuh khawhmi a si. Cun khatlei khel ah kan hmuh rihmi cu Mingia thlaitu, mingia thlaitu kha kan hmuh khawhmi hna an si. Kanaan ram va tuk va thahnak dingah an kalnak hnga dingah khan an ram cu zeidah lawng hnga tiah mi ngiathlaitu kha anmah miphun cung cio khan minung 12 an thlah hna tikah an anmah an phun chung cio khan kha minung 12 an thlah hna tikah an va hmuh cumi cu ai bang misur ruang zong an hmuh, an ṭhawn lo ṭhawn lo an hau kulh ne te hna zong an hmuh, an sining vialte an hmuh dih an i 40 bak. Ma cu mingiathlai cun minung 12 an va kal hna. Minung 12 an va kal tikah cun kal ciocio, hmuh ciocio, theih ciocio kha minung pahnih nih an zumhnak kha zeidah a si? Minung pahnih nih an zumhnak cu kha Bawipa nih hi mi hna hi kan tei ko hna lai. Hi mi hna hi Bawipa nih kan kut chungah kan pek komi si. Kan tuk hna lai, kan tei hna lai tiah zumhnak nganpi, Pathian zumhnak nganpi he an chim phuan. A dang vialte nih lung zong an cheh dik an timh hna ti khan a si. I khati khan minung pahnih zumhnak khan an kal tikah teinak an co tin a dang minung pahra nih khan biasawp phet an pher he chatiah thil kha Pathian zumhnak taktak ngeih lo, mah ṭhawnnak, mah fimnak, thiamnak, mah thil ti khawhnak in khua an cuan. Pathian ṭhawnnak, Pathian sunparnak kha an cohlang kho lo, an zum kho lo. Thlarau le biatak in Pathian he pehtlaihnak an neih lo tikah zeidah an lawh kha khatlei khel ah. Cucun minung pahnih hna nih an zumhnak, Pathian an i bochannak kha an van langhter tikah zeidah a cang, teinak an hmuhmi a si. Ka chim duhmi cu va kal ciocio, va ngit ciocio, ni 40 va rauh ciocio, ciocio ah kan hmuh ning, an hmuh ning ai bang lo. Cucaah cun tuzan zan ah fale nau sinah chim ka duhmi cu Pathian kan biak tikah hin thlarau le biatak in kan biak ding hi a biapi taktakmi si. Kan nunnak dihlak in Pathian kan dawt i kan tlaihchan ding hi kannih hranhring hrinsor fanu fapa vialte hna nih hin number pakhatnak kan i chiah ding si. Hranhring cu ka chim voi hra bantukin kan tlakchiat kan tlakchiat a fak tuk. Kan lohtlau a fak tuk. Mi van van an tawng dih cang. Mi khi fingkip tlangkip mi an phanhnak kan phan kho lo, mi an theihnak kan phanh kan thei kho lo. Cucaah cun cucu cu tawhtlaitu cu kan nunnak in Pathian i tlaihchan ko sih. Fek tur in tuan i ka rel bantuk khan Moses nih Moses cu ka mi Israel mi vialte hna na chuahpi lai tiah Pathian nih nawl a pek. Nawl a pek tikah Moses nih zei a ti? Hiti ruah cun Pathian nih aa nawl pek hnu cu Pathian nih aana power pek hnu cu a za cang kha ka kal lai tiah ti ding khi si ko. Pathian nih kha kan kan umpi le kan kalpi va ṭhuan hah ti ming pek hnu cu ah okay Pathian nih ming a ka pek cang, Pathian aw ka theih cang tiah khati khan Moses nih kal ding kha a si ko. Asinain Moses lungput le zumhnak ka uar taktakmi cu Pathian Bawipa na ka kalpi lo ahcun kan chuak lai lo. Kan thawhter hlah, kan kalpi hlah. Nangmah he kal ka duh tiah Bawipa hrim kha a sing kho ngam. Mah hrimhrim kha ka duh tuk. Cun Moses bantukin Bawipa nangmah na kan kalpi lo cu ti peng ko usih. Nangmah na kan dirpi lo ahcun kan kal lai lo. Kan innchungkhar cu, kannih khua le ram le peng le tlang cu, kannih keimah ka pumpak cu nangmah nih na ka kalpi lo ahcun, nangmah nih na ka umpi lo ahcun tiah Bawipa hauh peng ko usih. Bawipa sawm peng ko usih. Cucu cu Bawipa nih cucu cu lungput le cu zumhnak cu Bawipa nih a duh tukmi zumhnak a si. Bawipa i bochannak cucu cu kan nunnak dihlak in kan langhter kan tlaihchannak kha a si. Cucaah cun fanau khuakip ramkip ummi vialte hna tuzan caan ah tlinglo taktak in Pathian bia in siseh, keimah ka biasiah tete siseh, a tlinglo ngai in bia kan i ruah hna. E tam voi chim zong hawi tluk in kan chim thiam lo. Sihmanhsehlaw hiti kan i siaherhnak tete hi a biapi tuk. Cucaah cun Pathian kan biaknak ah Cu tawhfung a tlaitu cu Bawipa lawng a si. Kan fimnak ah Pathian lawnglawng hi tawhtlaitu a si. Sipuai kan kawlnak ah tawhtlaitu cu Bawipa Pathian lawng a si. Cun biaknak lei zongah zeitluk in dah kan khua le kan ram le kan peng kan tlang nih hin Pathian rian kan ṭuan khawh lai timi hi Pathian sunparnak rian kan langh khawh lai timi hi a biapi taktak mi si. Kan nunnak ah seh cio usih, i hruhpi cio usih. Bawipa lawnglawng hi thihpi tlak nunpi tlak a si. Kan fapa Hrang Len Thang nih zuet in ha thideng rian a ṭuan i atu ah vei ah Pin Ulun ah mission field a tuah. Mission a thlah. Heh biakinn zong a sakpiak hna. Cu vialte cu ha chet Pathian nih thluachuah i atu thlarau tlau zong minung pakul 30 a tlaih cang hna ti thawng kan theih. Kai lawm tuk, kai lawm tuk. Thlacamnak zong zan fate thlacamnak zong hin hi thla ka cam pengmi si. Cu bantuk in fale nau dang vialte zong nih kan kut hi samh cio ko sih. Bawipa ram kauhnak caah thlacam ko sih. Cucu cu Pathian nih a kan fialmi si. Vawleicung khuazakip ah va kal law ka thawngṭha va chim u ti nang le kei rian fial vemi kan si. A thisen man fialmi kan si. Kan ṭhut tawtawpi sisawh, kan umpi sisawh, hei ti tein kan um si ahcun hawi zeitik hmanh ah kan ban lai lo. Thluachuah innka kan ong kho lai lo. Cucaah cun a rian kan ṭuan a si ahcun amah ṭihzah upatnak le a rian kan ṭuan a si ahcun Pathian nih cucu cu a kan fialmi rian a si. Cucaah cun hi ti bantuk in kan i ṭhithruainak tete khatlei khi kan vong pial deuh a si ahcun kan i ṭhithruainak tete zong ah hin nawlngeih hi i zuam ko hna usih. Nawlngeih timi hi a sunglawi tukmi le a biapi taktakmi a si. Nawlngeih timi hi a ṭha tuk. Minung pakhat kan nunnak ah hin hruaitu hna nih, kan sayate hna nih, kan ule hna nih, kan pale hna nih an kan ṭhithruainak ah zultu ṭha si a herh tuk. Cucu an kan hruainak ah kannih nih lungtho thanuam tein kan zulh hna, an hnu kan zulh hna, kan bawmhchanh hna ahcun zultu ṭha cu hruaitu ṭha an chuak lengmang. Hruaitu ṭha khi zultu ṭha an si zungzal. Cucaah cun hruaitu ṭha si khawhnak hnga ding caah zultu ṭha kan si hmasa a herh. Cucaah cun an kan ṭhithruainak ah keimah ti lungput nei lo aw khah e rethei thaba ngai in thalei zaanghlei cawi in hi tluk in global hranhring zong an kan ṭhithruaimi hi lawmhpi ding, thangṭhat ding, tha pek ding, cucu cu zultu ṭha kan sinak a si. Zultu ṭha simi hruaitu ṭha ni nikhat cu caan caan khat ah Bawipa nih kan chiah te ko lai. Cacun kannih khua cu aho hlei minung zong kan nei lo, a fim a thiam hlei zong kan nei lo. Cucaah cun kanmah le kan khap tawk te cun dawtnak thinlung te he khuanu khuapa, hrinnu hrinpa a daw i cucu thinlung nunnak in zawn a ruatmi kha an bia ṭha tein an nawl ṭha tein ngaih i thazaang pek i cutin khatin an timi te kha he aw khah kan u le kan pa nih an kan ṭhithruai fawh khaw tiah thazaang tu kha thazaang a dermi vialte zong kha thazaang pek ding, thazaang pakhat le pakhat i bochan i bawmhchanh ding kha cucu cu khatlei khel zongah van chim ka duhmi a si. Cun kannih cu milotlau hranhring cu kan ti bantukin hawi bang lo fimnak thiamnak zongah sipuazi lei zongah biaknak lei zongah milotlau taktak kan si caah kannih anih cun cucu tawh ngeitu cu kan chim bantukin Pathian lawnglawng kan i bochan lai. Kan nunnak hi keimah ti lungthin put hi nei hrimhrim hlah usih. Keimah ti lungthin put neih hi Pathian nih a fih bikmi si. Keimah ti lungthin put neih hi na thlacamnak, ka thlacamnak zong Pathian nih a ngaih lo taktakmi, a fih taktakmi si. Tangdor te tu in pakhat le pakhat nun i cawisan cio ding. Cun kan nunnak cu zeidah a si? Thladem bantuk men kan si. Kum caan tawite kan nun kan caan tawite lawng nungmi kan si. leidip ser kan si hi zeitik hmanh ah philh hlah usih. Leidip ser ka si timi hi philh hrimhrim hlah usih. Cucaah cun kannih cu keimah ti lungthin put nei ngam ding a si lo. Tangdor tein pakhat le pakhat hawikomhnak zongah bia i ruahnak zongah cun kan minung hawi kan pasal hawi sin kan ṭhut kan ṭonak zongah tangdor te thinlung neih i Pathian nih a lawmhmi Pathian nih a cohlanmi nuncan ziaza he amah Pathian a bia zungzal in thlarau le biatak in kan nunnak diriam tein Pathian tu bia ko hna usih law ti hi tuzaan caan ah kei ka chim khawh tawk si. Caan zong a sau pah ngai rua tiah ka ruat. Ni zeizat a si? Ni hlei nga. Si lo a hram thok in. Cu vial cu kei ka chim khawh tawk si law thei ngai tu fanu fapa a thei ngaitu cungah siseh, cun a chimtu keimah cungah a theitu, a ngaitu, a chimtu kan zapi te caah Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Amen. Tu pahra hong si tu tu ceu a van a van ngeih bak te chim. Minute hlei nga thawngṭha chim ta kan Ni hlei hong kai tu ka van ngual hnu cun si hlei nga hong kai tu chim. Pasal le cheu dik ka hung na kan ti na ka si. Pasal le cheu dik. Ka nau, ka u le atu hi ka u le cu mi tlawmte an si lai. Cu a thimi a thimi cu Ka lawm tuk ee. Kum si.